Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-shalah. In qubilat sa'iru amalihi wa in ruddat sa'iru amalihi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali di subuh yang mulia ini, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak-banyak kita berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, karena kita semuanya masih selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bermacam-macam nikmat. Diberikan umur, diberikan sehat, diberikan taufik hidayah, dikuatkan iman dan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi kita kembali bisa mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu kita pada subuh kali ini bisa melaksanakan sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Itu semuanya adalah karena rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ditolonginya kita daripada mengantuk, daripada berat awak kita, bangun daripada tidur, sehingga kita kawa berwudu, kawa mandi, kawa berjalan sampai ke masjid ini. Itu semuanya adalah atas tolong daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan nikmat seperti ini diistiqamahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus menerus kita diberi oleh Allah ta'ala nikmat dunia, nikmat akhirat ini. Amin amin ya rabbal alamin. Karena sebagian ulama menyebutkan bahwasanya apabila kita itu kawa melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama yang wajib atau yang sunat, itu adalah nikmat dunia, nikmat akhirat sudah. Karena dengan sebab kita melaksanakan perintah Allah ta'ala ini, kita diberi oleh Allah ta'ala kemudahan urusan-urusan dunia sampai urusan-urusan akhirat. Sering kita sampaikan bahwasanya seandainya kita ini kadada beribadah, kadada isinya, zuhur kada sembahyang, maghrib kada sembahyang, isya 5 waktu kadada ibadahnya, itu Allah ta'ala kada memandang sedikit pun kepada kita. Kadada keistimewaannya, sama aja lawan kucing, sama aja lawan kambing, sama aja lawan sapi, makan guring aja. Tapi bila ini ada isinya, ya kan, ada ibadahnya, perintah-perintah Allah ta'ala kita gawi, baru Allah ta'ala memandang lawan kita. Arti Allah memandang kepada kita itu, Allah akan cukupkan keperluan-keperluan kita. Allah akan selesaikan masalah-masalah kita. Dan makanya bila kita kawa turun sembahyang, apalagi berjamaah, disyukuri aja lagi sudah. Kenapa ya, pacangan hidup kita nyaman dunia akhirat, mudah-mudahan. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kemudian kita membaca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nomor 14, masalah sembahyang 5 waktu. Riwayat daripada Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khamsu wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu wa awwalu ma yus'aluna min a'malihim as-salawatul khamsu. Faman kana dayya'a syai'an minha yaqulullahu tabaraka wa ta'ala unzuru hal tajiduna li abdina filatan min salatin tutimmuna biha ma naqasa minal faridah wanzuru fi siyami abdi syahra ramadana fa in kana dayya'a syai'an minhu panzuru hal tajiduna li abdina filatan min siyamin tutimmuna biha ma naqasa minas siyam wanzuru fi zakati abdi fa in kana dayya'a syai'an minha panzuru hal tajiduna li abdina filatan min sadaqatin tutimmuna biha ma naqasa minaz zakat fayukhadhu zalika ala faraidillahi wa dzalika birahmatillahi wa adlihi fa in wajada fadlan wudi'a fi mizanihi wa qila lahu dukhulul jannata masrura fa in lam yujad lahu syai'un min dzalika umirat bihi zabaniyatu ta'khudhuhu biyadihi wa rijlaihi summa yukhzabu bihi finnar. Ujar Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita, awwalu maftarada ala ummati as-salawatul khamsu, awal-awal perkara pertama yang diwajibkan atas umatku itu adalah sembahyang 5 waktu. Pamulaan nang diwajibakan lawan umatku tu ujar Nabi kita adalah sembahyang 5 waktu. Nah, makanya kita ya tadi alhamdulillah tadi bila kawa sembahyang 5 waktu ni iya sudah. Ujar Nabi kita awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumal qiyamah as-shalah. Awal-awal nang dihisab nang ditakuni orang kaina di hari kiamat ya sembahyang. Bilanya sembahyang beres maka sabarataan nang lain-lain tuh beres juga diterima ujar ulama. Apabila sembahyang 5 waktu ini kita kurang kada beres maka nang lain-lain tuh berbahayaan. Biar orangnya rajin bersedekah, biar orangnya bertetangga baik, biar macam-macam nang lain-lain daripada sembahyang nih. Tapi sembahyang parai misalnya atau sembahyang seminggu sekali aja Jumat itu kan disuruh bini, mau nggak ada bini menyuruh harus sembahyang. Ayo abahnya tuh nah orang azan sudah hari Jumat, hanya turun misalnya, bahaya kita. Tapi kan sini baikkan benar orangnya aja. Bahnya tuh dia bilang besaruannya bilang nang mbak amplok tarus pang jisim bila menyaruni orangnya jarang makanannya warang, mestilah waduh duitnya aja. Belum sempurna lagi kita, masih rawan lagi kita di akhirat. Apakah selamat atau kada itu kada tahu kita. Tapi apabila orang itu sembahyangnya tunai, sembahyangnya bujur-bujur, nah ini nang lain-lain itu biar kurang, biar kada beres, jangan kita nang kada sempurna benar, maka nang dilihat oleh Allah Ta'ala tuh nih sembahyangnya beres, nang lain tuh kada ngalih lagi urusannya sudah. Dan makanya juga tadi bila kita kau sembahyang syukur benar lawan Allah Ta'ala, maka sembahyangnya pian termasuk gawian nang berat juga. Sembahyang ngalih, bahkan orang olahraga jalan sampai ke bundaran situ kawai, belum tentu kawa sembahyang. Betis membawa ke masjid bikinnya, makanya lihat aja bila orang tuh sarwanan di rumah, hibak aja masih anak rumah, sarwan malamin habis isya salamatan ya, kadang-kadang saparanakan tulakan, jadi kada kawa mengira,
undangan 50 paling ada 150 persiapan. Tapi kalau hendak sedikit orangnya di masjid baik caraan sembahyang hajat di masjid aja. Rumah kami ini kada muat, lihat aja ada banyak ada orangnya ngalih naik ke masjidnya ngalih. Ujar Tuhan apa? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Innama tuh jadi kitab nahwu tuh ada ya, ada tuh hasrin batasan hanya saja orang-orangnya aja bahasa kitanya terbatas. Innama ya'muru hanya saja orang-orang yang memakmurkan masjid itu adalah man amana billah wal yaumil akhir. Itu hanya orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Kita ini keyakinan lawan Allah Ta'ala bahwasanya Allah pasti membalas, dan kita yakin kaina pacangan kiamat. Makanya mau turun ke masjid, makanya mau sembahyang. Artinya mun orang tuh kada tapi sembahyang apalagi kada ke masjid misalnya itulah, itu keimanan kita nang ini masih tuh jika kita tulak kada pol rawan iman kita ini bisa melayang karena bila ada pina membawai menjablai turun itu iman rawan ngarannya. Karena bila dibawa orang nyawang hayam umpat jua itu rawan iman. Nah hanya saja supaya iman kita ini naik voltasinya atau jauh orang tulah polimeternya tuh tinggi, itu bila kawa memasuki masjid nih itu ujar Allah Ta'ala apa ya, itu hanya saja orang yang memakmurkan masjid itu orang yang beriman yang tinggi-tinggi aja. Mudah-mudahan kita nih iman kita sampai ke mati tabawa ya Allah, barakah daripada melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lawan kita meyakini hari akhir itu artinya kiamat pacangan datang. Orang tuh jadi kenapa maka kadang-kadang kada ingat di sembahyang tuh, kada ingat di zuhur, kada ingat di asar, karena rasa-rasa kada ada kiamatnya. Atau nya anu aja merasa ayah cuma penting di sini ada holo marah tuh kaina bisa urusannya bila Tuhan aja macam-macam padahal ini yang penting dulu ya. Jadi sembahyang berjamaah nih sembahyang nih lah gawian yang berat. Rasulullah pernah didatangi oleh iblis pas Nabi kita bulik sembahyang di masjid, tatamu iblis ini kan mau naik ke masjidnya di luaran aja. Dia makan naik karena di dalam masjid ini pagar-pagar apa ngarannya nih malaikat-malaikat tuh ada nang menghalangi itu. Ini orang-orang baik aja. Nah, lalu ujian Nabi kita mapaikam di halaman masjid ini mapa aku disuruh Tuhan jar. Ujar iblis aku disuruh Tuhan. Mapa supaya aku menjawab apa nang pian takunakan. Maka ujar Sayyidina Ibni Abbas di antara yang ditakuni oleh baginda Rasulullah SAW, ya iblis, lima tamna'u ummati an salatil jamaah. Hai iblis, kenapa maka ikam melarang benar, managah benar, manangati benar umatku itu daripada sembahyang berjamaah? Kenapa maka umatku ini bilang ngalih sembahyang? Bil berjamaah nih umat imbir lah tobos, gayung lah rusak, panci lah hilang macam-macam hendak ke pasar lah hendak ini macam-macam alasan-alasan tuh ada. Itu gawian ngalih artinya nampak garang ini gawian ini jakanya kita normal secara islami kita nih pasti melaksanakan perintah Allah tuh semangat, tapi karena ada iblis tadi tuh iblis sarik banani iblis disambat nih pulang jadi iblis dasar inya nang pada hakon ya ya kan. Nah karena secara orang Islam itu kalau ujar riwayat itu apa ya, artinya imannya tuh sudah ada, sudah keyakinan tuh ada, cuma dihabu-habui oleh iblis, diandakinya ngarannya asap ya, sehingga kada jelas lagi nang nyata-nyata baik tuh kada jelas lagi sudah. Kenapa ya asap hibak dihamburinya lawan karaguan dunia, baik begawi baik turun ke pasar baik ini kena ada kena esok belum tentu orang berbagi duit situ, belum tentu ikan makan macam-macam baik nyata-nyata ini aja.
ada jadi turun. Kenapa iblis? Maka ikam tu manangati benar daripada umatku sembahyang berjamaah. Ujar iblis menjawab, qala iza kharajat ummatuka, apabila umatmu tu keluar li salatil jamaah, turun memasang sandal lalu berangkat sembahyang berjamaah, ta'khuzunil huma, akan menimpa kepadaku al-humal harah, panas apa jurang tuh marayap dingin, garing iblis. Garingan iblis di rumah nih ya Allah. Aduh, napa maka turunan buahnya nih aja. Ini iblis ini kan di rumah-rumah kita nih adanya. Ini sudah ditakdirkan Tuhan, sudah di dalam awak kita nih belum kita ganang, hanya kita lahir di aliran darah nih jar Nabi kita sudah diandaki Tuhan, sudah syaitan. Dan jadi syaitan ini kan kalau diusir-usir, pang di awak kita ini kan kawa. Cuma tak kadang lama, inya bila kita bawa sembahyang garing bahalus. Kaina bila pindah nang berdusta, bila kada sembahyang ganal pada sapi. Kena kena kayak hadangan doang iblis mah menindih awak kita, kalau bergerak lagi pulang. Jadi jangan Nabi ujar iblis, bila buhan pian turunan sembahyang berjamaah, aku garing. Kada pacangan terangkat garingku, kada pacangan hilang demamku, panas nang bersangatanku ini hatta yatafarraqun, sehingga buhan pian bubar. Kalau sudah nang Allahumma sholli ala Muhammad Allah bulikan, nah umat pulang sihat pulangnya. Nah, jadi mau hendak menggaringakan iblis turun nah ke masjid garingan nih di rumah. Ini gak ada seorang nang garing, seorang nang garing sakar sarumahan garing berataan. Lihati umanya, nah, masih hai jam wah ini mengaruh tanganga montong. Ya, nah anak tati lanjang yang guring nah usik guring kada merasakan nina orang sudah ya hayya qayyum la ilaha illa anta ya, bila sudah orang nang Allahumma sholli ala Muhammad bubar misalnya jam berapa sudah itu sudah, maka kita nih bila kita nilah mahir malalayakan perintah Allah Subhanahu wa taala nih sembahyang 5 waktu nih. Bila kita nih mahir pian nang lain-lain tuh makinnya ayah lagi. Nang lain-lain daripada perintah Allah Ta'ala nih. Amun sembahyang nih ngalih lah. Nang lain makinnya ayah lagi sudah. Dan karena pokok utama itu adalah sembahyang nih. Awwalu maffarada ala ummati as-salawatul khamsu Nabi kita. Nang pertama nang diwajibkan al-sumatku tuh sembahyang 5 waktu. Makanya orang Islam, orang non-muslim telah masuk Islam, Cina misalnya masuk Islam, itu ujar guru kami disuruh sembahyang biarnya kan tahu bacaannya. Nah kan sudah Islam pian sudah kena zuhur kena bawain sembahyang, tapi ulun kada bisa bacaannya lagi. Berapa baudu seadanya ada ulo, yang penting umpat sampai cangang-cangang aja. Oh bila orang rokok juga ya ada ini belum bisa lagi sambil belajar. Nah itu ada boleh mbak sudah masuk Islam, mbak masuk Islam, subuh nih masuk Islam misalnya itulah jam 8 nih, zuhur kada sembahyang, berdosa ini sudah. Berdosa sudah. Ya sudah balik nih lah, berdosa sudah. Hah? Sekalinya seminggu kada bisa kada sembahyangan lagi nya. Jadi makanya jujur-jujuran bila orang masuk Islam tuh itu seharusnya dipingkuti. Maksudnya dipingkuti itu dibawainya, dilajari. Jangan sampai ini nih bingung napa nang ku gawi, aku sudah Islam sudah, apa yang ku gawi nih? Jangan bawain nah pian tuh ada guru pian lajariakan kena. Nih, lajarin apa? Sembahyang dahulu. Sebelum sembahyang nih kan ya dilajari wudu, itu dulu. Ada kita nih kan mulai dahulu Islam sudah. Mulai dahulu Islam sudah imbah keluar pada para mama kita, ujar abah Allahu akbar, Allahu akbar. Islam sudah kita sudah alhamdulillah. Cuma sampai wayah ini kada sembahyang lagi. Kaina guru aja insyaallah kena turun naik kena. Jadi nabi ini jadi di rumah apa bo abah laki pian sembahyang lah. Jak apa guru aja sama aja. Nah, ya sudah. Pengaruhnya Islam apa ya? Islam KTP jurang yang nah. Jadi ya bahaya kita. Sembahyang diutamakan. Bahkan ujian Nabi kita cirinya kita ini Islam kah kadakah itu ya disembahyang itu dia sudah sembahyang.
Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu. Dan amal pertama yang akan diangkat dari amal-amal mereka adalah salat lima waktu. Ijulun tadi nang pemulaan diangkat, nang pemulaan dipariksa, nang diterima oleh Allah Ta'ala itu sembahyang. Jadi bila kita nih bangun guring tadi langsung Allah Ta'ala perintahkan bangun guring sembahyang subuh. Nah sembahyang bila kita nih kalau sembahyang subuh sudah nang amal-amal nang lain kita siang nih ada nang begawi bibinian bemasak mandi anak menyuri anak mengantar sekolah itu masukkan dia lagi sudah karena pintu sembahyang jaka bahasanya aja sembahyang sudah ayo nang lain masukkan aku sudah memagari pagi hari sembahyang subuh nih. Nah jadi tak buka lawang tuh dibuka oleh sembahyang pintu amal kita diterima Allah jaka istilah kita sembahyang membuka sembahyang tak dibuka oleh sembahyang ayo. Jadi nama nanang bibin impian celah ya Allah ini datang ke rumah nih lalu menanggar panci bah malah laki belum makan lagi ya Allah. Nah anak belum lagi pahalanya apa itu diterima Tuhan gak ada sembahyang dulu masukkan nang sunah nang halus masukkan buangi sampah masukkan. Tapi kalau subuh nih kada sembahyang tak kunci masih kita. Lalu pian misalnya memandi anak ya kalau antar anak sekolah ini halus amalnya nih kada ganal nang paling itu ya nang wajib belum tabuka lagi. Nah itu belum tentu apakah diterima Allah atau kada tuh tergantung keikhlasan tergantung pian bujur-bujur kada tergantung napa lagi macam-macam. Tapi kalau ujar ulama kalau sudah sembahyang subuh itu kita sama lawan jaka bahasa Banjarna. Ayo masukkan kan macam-macam gawian kita siang tuh kena macam-macam tuh ya kalau nang baik-baik nih ayo nah halus kumpat juga nah masukkan. Tapi sembahyang subuh ini dibuka dahulu sembahyang subuh ini kekuatannya jauh lama sampai sore subuh Allah akan menjaga sampai sore kaina pulang pina sudah tang hari dikuati pulang sembahyang zuhur masukkan pulang sembahyang nang pahan nilai-nilai ya kebaikan kita napa nang digawi siang tadi masukkan pulang kayaknya maghrib ini sampai subuh. Nah, jadi macam-macam kegawian-gawian kita imbah ini nih lah jadi kayak apa gurunya supaya nang diterima Tuhan nang lain-lainnya tuh kuncinya dulu buka dulu subuh nih 2 rakaat aja sembahyang subuh berjamaah pulang pacangan amal-amal kita nang lain itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan cuma ingatkan kunci nang pertama sembahyang dahulu. Dan ujar Nabi kita perkara yang pertama yang akan ditanya dari amal mereka adalah salat 5 waktu. Sudah kita sampaikan tadi artinya bila sembahyang ini beres jadi nang pemulaan tampil kayak amal kita bukan awak kita ada amal kita nang tampil pemulaan kita. Misalnya kita tuh lalu di mana rajia orang ya kan rajia. Selamat pagi Pak aja. Ya selamat pagi SIM-nya adakah jadi si amal sembahyang ini mengeluarkan SIM STNK apa-apa keperluannya beres sudah berataan ayo dah ya nah kena ada pulang rajia itu sudah nang tadi itu nang baju jaket itu sudah beres ya jadi pintu nang kedua ulun anak mau kayakan SIM sudah langsung kena ada pulang pintunya aja ulama dalam kitab Hud-Hudi itulah tauhid dalam Hud itu ada 7 kena pemeriksaan hendak masuk surga itu 7 macam pintu nang pertama ya sembahyang bilanya sembahyangnya kada beres tahan dulu periksa ada kada sembahyang sunatnya kan ada di sini kena 7 pintu jadi bila sudah sembahyang ini beres sudah pintu nang kedua itu ujar nang penjaga sembahyang nih tu nang lalu tu sudah aman dah terus setelah lalu lagi tu kada usah diperiksa lagi kada usah lalu di macam-macam lagi. Pemeriksaan puasa ya kan tapi lilit lagi pertanyaan sudah yang penting sembahyang. Nah itu ujar di dalam kitab disebutkan adalah pintu apa ngarannya hendak salam hendak ke surga nih itu melewati pos kamplingnya 7. Tapi bila sembahyang beres nang lain-lain tuh kayaknya bawiaan aja lagi sudah. Jakawayah ini tuh yang tenang itu sudah beres aja, itu yang lagi macam-macam kan sudah ini nang pertama pintu pertama ini
Nah itu Allah Ta'ala telah mengulahkan mementingkan dasar bujur ya Tuhan. Makanya sembahyang dijaga, dasar bujur bermanfaat sampai hari kiamat. Mudah-mudahan kita tak amalkan, jangan sampai tak tinggal yang diwajibkan Tuhan. Maka ujar Nabi, barang siapa yang mengurangi sedikit daripadanya, lalu ternyata sembahyang ini kurang, ternyata kita mulai daripada takbiratul ihram, Allah hanya mengangkat keganangan kunci kendaraanku mana yulija, Allah kayaknya mahar ke kantong ada aja. Padahal mangkat kena Allah jadi iblis bersuara, kuncimu tertinggal, kuncimu aja. Allah ada aja. Kurang tuh sudah, tuh secoret kita sudah. Jaka sembahyang tuh 100. Aku jatuhan bila ada 100 kada terima, harus 100 kita dapat. Nilainya nih harus 100. Ayo kita mulai sembahyang tadi tuh. Ada kegenangan anak ke pasar, ada anak unjun ya Allah. Ada macam-macam makinnya imamnya lawas ya Allah, makinnya mulai bahuma, mulai belecak sampai mengatam tuntung, bersembahyang langsung buka jual beres aja lagi. Pasarnya tetamu harga pasar tahu sudah. Wah itu banyak benar tuh. Berapa nilainya? 25% misalnya. Berarti 75% kita nih. Nah ini kayak apa? Sampai kada nih diterima kada. Ini kada sampai tempo ya Tuhan. Ini kada sampai jurang target kada sampai. Mun sudah kada sampai kayak apa? Sedikit ada kekurangannya. Mun banyak tuh ada tahu kita ini sedikit. maka Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat, lihatlah, coba cari, lihat, unzur, adakah kalian menemukan bagi hambaku itu salat sunat untuk menyempurnakan kekurangan salat fardunya. Nah, ada sedikit kurang, amun kurang benar nih ngaliham lagi leh. Nah, lihati pang ya Tuhan, sembahyangnya nang lain tadi, napa ngarannya sembahyang qabliyah tadi. Sekalinya ada sini sebelum sembahyang subuh tadi itu ada sembahyang tahajud, ada sembahyang hajat, ada sembahyang macam-macam misalnya. Berapa nilai sembahyang tahajud? Misalnya 50. Nilai sembahyang qabliyah tadi itu misalnya nilainya berapa? Coba tutupakan kepada nang fardu tadi. Alhamdulillah pol 100. Nah, itu hikmahnya tuh malah kita nih jangan kada babak dia, jangan kada qabliyah menyakawa tuh ya kah. Artinya tapi kayak ini kada ada qabliyahnya karena subuh nih. Kada ada ba'diyahnya. Ini israk aja kita langsung israk nih menutupi kalau ada kekurangan sembahyang subuh tadi itu. Tambah lagi subhanallah, alhamdulillah. Itu nang pahala-pahala nang itu tadi itu punya kurang menambalin ada aja. Menambalin ada. Nah, ya kan munnya 100 nilainya sembahyang tadi, lalu nang sunat-sunat banyak lagi. Nah itu bonus menambahi derajat dalam surga. Jadi Rasulullah di dalam kitab disebutkan telah paranah betakon lawan para sahabat nih, adakah Nabi kita nang kawa khusyuk? Adakah nang kawa sembahyang mulai awal sampai salam ingat lawan Allah barataan? Diam para sahabat barataan. Ulun Yusina Ali, ulun kawa sembahyang khusyuk mulai awal sampai habis. Dah Nabi ikam sembahyang 2 rakaat aja. Bila ikam kawa khusyuk, ikam kubari sorban gini nah. Ikam dapat sorban. Langsung Sayyidina Ali ini berwudu nah. Sembahyang Allahu Akbar. Rakaat pertama dasar bujur sembahyangnya bagus. Kada ada pikiran kalain tuh kada ada. Allahu Akbar, sami Allahu liman Allah. Rakaat kedua Allahu Akbar rukuk. Para tuntung dan nah. Yang kedua sudah pas waktu sujud terakhir ujar sidin dapatku sorban Rasulullah nih. Pecang dapatku jua aja. Nah, Mbah tuntung salam sembahyang ujar Nabi kita kayak apa tadi sembahyang ikam. Alhamdulillah ulun kada diingat apa-apa ya Rasulullah. Iyalah Nabi kada ingat apa-apa nah. Ulun mulai awal sampai habis ulun kada ada terpikir macam-macam. Nabi kan waktu sujud tadi itu ada nang napa? Nabi tahu. Terus waktu sujud tadi itu ada nama di hatimu napa ada?
Napa yul aja? Iya Rasul ada ajar. Napa aja Nabi kita? Kaganangan pacangan dapat juara. dapat ku juga surban Nabi nah. Ujar Nabi kita, pacangan kada dapat itu kan. Kenapa nah? Karena ingat lawan surban. Anu sedikit aja gitu yang lah. Kayak kita ini kayak apa kali? Kadang-kadang kita kehilangan kunci, orang bawa sembahyang aja. Kehilangan duit, jago rajin bawa sembahyang aja. Ingat akan kunci di mana andak aja. Kenapa aja makanan kayak itu aja? Maka bila kehilangan tuh kita bawa sembahyang. Karena iblis ini kadang memberiakan sembahyang kita yang ini bujur. Baik kunci ada patakan, baik padahal duitnya di mana aja. Jadi duit tikam jatuh di atas pelapon ya. Allah langsung. Makanya latih pang di atas pang adalah ada aja han ya kalau aja han sembahyang. Jadi iblis marah dapat duit, yang penting jangan dapat pahala sembahyang. Nah itunya. Marah aja dapat dunia, yang penting kayaknya di akhirat kerusah lagi. Itu di anunya benar. Makanya ulama-ulama salafus salih dahulu mereka sembahyang nang ini beristilah. Paham napi yang beristilah. Jika kita misal sembahyang maghrib, ya gawian dunia tuh sampai jam 5 sadangai sudah. Mulai jam 5 tuh mandi sudah harum-harum. 5:30 turun ke masjid sudah baca tasbih zikir. Jadi menghilangkan gawian nang seharian tadi itu hilangkan dunianya kada ada lagi kada lawas Allahu Akbar azan. Jadi ketika kita bertakbir sampai tuntung tuh kita karena sebelumnya ini ada akhiratnya sudah. Jadi sembahyang nang ini kada memikirkan karena kita sudah di dalam kita tuh dikelilingi oleh akhirat sudah. Jadi kada lagi memikirkan macam-macam. Tapi mungkin kita nang hari ini setumat lah orang sembahyang aja. Gawian belum tuntung, pian nasi manggurak misalnya, nasi manggurak nih, kumpurnya kada dimati, kau sembahyang setumat aja. Itu kada pacangan khusyuk. Allahu Akbar aja. Ayatnya paling kuliah kenapa nah? Takutan kalau nasi hangit. Kucing ada pulang di hadapan, iwak pupuyu kada ditutupi lah untuk tundung. Aja. Was kucingnya bila mengambil ikan ku tapak di kepala tuh pang ya. Allahu Akbar cangang ya. Alhamdulillah, jangan jadi dimakan kucing. Cuma sepanjang sembahyang kita melihat kucing aja. Makanya jenazah ulama dan kita pikir itulah makruh hukumnya kita tuh menung kita berjamaah nih baju bebalang-balang, balang 4, balang 5, 6, hijau, kuning, tapi ada tulisannya gajah bedangkak ya. Itu mun kau tulisannya tuh paling ke muka aja karena orang di belakangnya. Pasti baca Fatihah, pasti tak baca di hati tuh gajah duduk. Pasti sudah. Jadi juga kami dulu bila ada tulisan-tulisan tuh paling apalagi nang jelas-jelas baju ada pilih saya ya. Di belakang jadi makmum ya kalau. Jadi makmumnya maitihi tulisannya apa bacaannya tuh jadi. Jokowi ada, Ganjar ada. Nanti apalagi nang tulisan-tulisan nang baju nang wahina macam-macam ya kalau tulisan gambar itu kita hukumnya makruh dibuat sembahyang. Kenapa? Menghilangkan mengganggu orang di belakang. Khusyuk orang hilang. Jadi orang baca Fatihah imamnya sih baca tulisan di baju tuh jadi. Yang makruh hukumnya kenapa ya? Karena makin bakurang sembahyang kita. Maka bila bakurang nih khawatir kalau parai nilainya. Nah, tapi kita ini alhamdulillah rahmat Allah Ta'ala apa ya? Rahmat Allah Ta'ala bila kita nang khusyuk nih kurang, baik dibawa berjamaah aja. Itu solusinya dalam kitab Adkiyah tuh. Allah Ta'ala ujar dalam kitab disebutkan bila kita sembahyang berjamaah ini Allah melihat imamnya dahulu. Ini masalah kekhusyukan lah. Kan yang diterima Tuhan yang khusyuk. Kalau dasar kada baudu mulai rumah tuh lah nyata kada diterima sudah. Belum guru aja kada baudu pang di rumah mun berjamaah diterima ya kalau itu nyata sudah kada diterima. Ini maksudnya syarat rukunnya sempurna. Cuma masalah hati karena itu nang dinilai Tuhan hatinya nih. Nah itu jangan ujar dalam kitab disebutkan bila kita nih sembahyang berjamaah Allah melihat imamnya dulu. Sekali imamnya melihat jam nah. Sembahyang di hadapan ada jam, ada tulisan-tulisan. Misalnya ternyata Tuhan kada khusyuk. Lihati sak pertama sebelah kanan. Ada kada nang mulai kanan itihi tunggal ikungan gitu ya dan kita. Ternyata misalnya tuh sabarataan buahan pasar barataan sembahyang nih. Jadi memikirkan macam-macam sembahyang tadi itu. Nah, kada otomatis jaka seandainya itu kada diterima.
khusyuknya. Saf kedua pulang, saf ketiga pulang. Lalu ujar ulama seandainya sama sigitan kadang khusyuknya lalai, bacaan bujur cuma hati lalai, itu ujar Allah Ta'ala tetap menerima. Kenapa? Karena maunya berkumpul untuk melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Jadi Allah tuh menukari jaka kita tuh beburung. Ayo nang limau nang buruk kayak apa? Buat aja. Nah itu. Jadi nang kita hadapi khusyuk ini udah turun ke masjid aja. Bayang, makanya di masjid itu semakin banyak orangnya makin afdal. Amun kita ya habibi mbah azan kayak apa kamat ke guru kamat harus sama jauh ya kayum kan ya bertiga ya kami sini. Tapi mun habibi membaca ya hayya qayyum la ilaha, nah ada tangan. Jadi dia pian nang tontong nang apakah ya kalau sawat haja mandi sawat haja ada tangan. Lalu banyak kan banyak orangnya nih kalau sahabnya lah hati habibinian layak berataan tetap diterima Allah Ta'ala. Tapi nyatakan itu masalah hati tadi itulah. Tapi kalau jadi ulun guru tadi asa cirit kita kantut jar alhamdulillah ulun berjamahan pian mudah ini terima aja itu lain itu bebesoh dulu. Ini maksudnya kita kada khusyuk nih. Ayo kita nih ada kenang khusyuk mulai awal sampai habis. Kada insyaallah ada sama namanya nyampe kan kada jua. Makanya ulun ketujuh alhamdulillah mudah-mudahan tak amalkan berjamaah terus kayak kena. Pas pian tak pintang rumah para masjid pulang ya kah mic-nya nyaring pulang. Jadi kita dah bayang aja sudah. Insyaallah diterima Allah Ta'ala. Kalau menurut dari hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, menurut riwayat dalam kitab tadi itu nampak ya bahwasanya bila kita berjamaah nih mesti diterima Allah. Jaka banyu tuh rigat, ada kamih ya kalau tapi campur. Ada kamih misalnya nang betul akuan yang ini, tapi di sungai pak kamih boleh lah bodoh di situ lah. Jangankan bodoh minum aja kan boleh kita. Kan di sungai itu ada tahi. Lewat terus taksi kuning, taksi kalayan lewat kuning bahari ya kalau ini kan ada kuning lagi hijau ada macam-macam ada orang mandi ada iwak mati buntal ada nang mati macam-macam sampah banyak lalu pian bodoh sah lah sembayangnya lah sah karena nah kayak itulah ujar ulama belinya tak kumpul biar ada baik tak kumpul tapi lebih pada dua kulah banyak kumpulannya maka diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah itu hikmahnya berjamaah nih maka kada ruginya kita kada ada ruginya sama yang berjamaah itu. Jadi bila kita kada khusyuk turun aja sudah. Nah lihat aja Nabi ada kada sembahyang sunatnya bilanya ada maka nang napa bisa menutupi kekurangan sembahyang fardunya. Dan perhatikan lagi. Dan perhatikanlah puasa hambaku pada bulan Ramadan. Nah wajib-wajibnya nih. Jika dia mengurangi sedikit daripadanya, lihatlah adakah kalian menemukan bagi hambaku puasa sunat untuk menyempurnakan kekurangan puasa Ramadan. Lihati, adakah ada Senin Kamis? Maunya guru Senin Kamis, Asura aja kada puasa ulun ja. Puasa apa? Ada dayu nah wajib tuh bang sudah. Dan kita merasa kekurangan nih. Apalagi bulan puasa tuh kita kadang-kadang bagus aja deh guring tuh makanya aja Nabi kita apa naumusaim ibadatun guringnya orang puasa tuh ibadah. Kenapa? Karena kita nih bila ada guring layau bila ada guring mata makin nang ke pasar tungging jam 2 tuh mah bibinian sigar barataan nang ditukar kindol aja mulai jam 2 sampai jam 6 kindol aja nang ditukar malah hati buri turang banget kacamata hirang di pagar sigar mata itu nyata kurang puasanya jadi ujar malaikat ujar buhan iblis nih biar hanya puasa kayaknya sore kita datanginya marah puasa marah sembahyang ayo aja sore kita datangi buhannya tuh kena maka sore nang pasar-pasar tuh biasanya bagusnya kita 100 nilai sudah nah puasa cuma lagi lah aja malaikat nanya jam 5 sudah nah jam 5 ini kan parakpol dan awalnya tok terima sudah abahnya pasaran yuk aja mapan karena ayam panggang ya jaka kita tuh mau lu nih belakang pasar tuh jaku napanan dicari ayam panggang bulik lagi sudah jadi abahnya di mahadangi di kendaraan duduk bini dalam orang lalu ini macam-macam tuh nggak ada nang tali sahalai ada nang bergerak di sini macam-macam orang karena bulan puasa tuh sigar mata ya nggak Masya Allah dilihat saya berdosa
jadi malaikat. Aduh, kada jadi pol. Ini kayak apa nih? Nilainya kurang nih. Jadi iblis, ya berhasil dah pulihkan kita. Jadi ya tadi punya kawan tuh kita ambil apa yang dicari dah berikan lagi. Ini beristilah ya Allah hari cacarian pasar. Cacarian di mana pinabuan gadis banyak turunan bisa kasih tuh ke pasaran. Ada pasar situ jak ada rami aja. Orang tuha-tuhaan wara ke pasaran ya. Bukan acil-acil aja. Coba ke pasar anu aja. Oh itu gadisnya keluaran ya. Iblis itu bersuara tuh. Harau kita puasa kita parai sebulanan kita asa rugi aku ini sempurna kakada. Nah, itu punya ada nang kaya itu jar Nabi kita. Allah Taala bukan menolak, cari pang dulu puasa sunatnya. Cari pang puasa asuran, cari puasa nang lain adakahnya puasa. Bilanya ada tutupi ke situ. Tutupakan. Nang alih ini kita ada puasaan lain pada Ramadan. Senin Kamis kada suah puasa, hari Senin orang pengantinan, hari Kamis selamatan. Raka pacah puasa ada kena aku puasa aja. Ya kah? Maka itik panggang ya kah aja. Batal lah puasa. Nah, jangan puasa sekalinya malah iwaknya nyaman, batal. Nya kan bapak juga aja niatnya menyenangkan orang ya. Cuma ya tadi tuh Bang puasa parai ya kah? Nah, itu juga dulu yang kita sambung insyaallah masih ada kisahnya lagi. Wallahu a'lam bishawab. Ya jadi intinya tuh nang pardu-pardu tuh nang penting-pentingnya ya kan. Mudahan barataan sehat walafiat, mudahan panjang umur, mudahan dapat hidayah Allah taala terus-menerus diberi Allah lawan kita dan mudah-mudahan kita selamat dunia selamat akhirat amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu